ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد فان اصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها فان كل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار Jemaah kaum muslimin dan muslimat, bapak-bapak dan ibu-ibu yang semoga senantiasa dirahmati Allah Azza wa Jalla. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang masih memberikan kepada kita nikmatnya nikmat Islam, nikmat iman, nikmat di atas sunnah. Dan ini merupakan nikmat yang sangat agung. Nikmat yang sangat besar. Allah Azza wa Jalla memberikan kita nikmat di atas sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan juga nikmat diberikan kesehatan dan nikmat diberikan kesempatan. Kan ingat dua nikmat ini sebagaimana disebutkan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, nikmatan yang magbunun fihi makatiru minan nas. Dua nikmat kebanyakan orang tertipu darinya, yaitu nikmat usaha, nikmat diberikan kesehatan oleh Allah. Kedua nikmat diberikan Waktu luang Banyak di antara kita Diberikan nikmat sehat Dan dia tidak merasakan nikmat itu Bermanfaat Kecuali Setelah datang lawannya Sehat akan terasa nikmat Apabila kita sudah Sakit Demikian pula waktu luang Itu akan terasa nikmat Kalau sudah kita sibuk. Maka karena itu jemaah muslimin, usi nafsi wa yakum, Ana wasiatkan diri pribadi ana dan juga antum sekalian agar terus berusaha memanfaatkan nikmat ini. Nikmat diberikan kesehatan oleh Allah, gunakan sebaik-baiknya untuk melakukan ketaatan kepada Allah. Nikmat hidup, nikmat umur, nikmat kekayaan, nikmat apa? Sehat dan seterusnya gunakan sebelum datang lawannya. Ketahuilah kesehatan akan terasa nikmat setelah kita sakit. Hidup akan terasa nikmat setelah kita mati. Kalau sudah meninggal baru terasa nikmat hidup ini. Sebagaimana apa? Jamaah haji terasa nikmat di saat mereka melakukan apa? diberikan nikmat untuk bisa beribadah selama bulan haji sedikit sekali diantara apa yang bisa memanfaatkan kesempatan yang Allah berikan dengan ketaatan kepada Allah sehingga begitu pulang mereka ingin kembali lagi maka oleh karena itu masyarakat muslimin sila kita manfaatkan kesehatan yang Allah berikan dengan sebaik-baiknya untuk ketaatan kepada Allah Sebelum Allah cabut nikmat ni ke? Karena kalau Allah cabut, maka kita tidak akan bisa merebut kembali. Berapa banyak orang yang mereka tertidur, terkapar di rumah sakit, ingin untuk duduk seperti kita, ingin untuk duduk belajar, ingin untuk bersimpuh Namun apa? Allah swt menakdirkan dia sakit. Allah takdirkan dia tidur di rumah sakit Dan Allah tidak berikan kesempatan untuk Beribadah dengan maksimal Maka oleh karena itu Ini sebagai nasihat untuk kita semua Agar terus kita memanfaatkan Kesehatan yang Allah berikan dengan sebaik-baiknya Jemaah kaum muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pada kesempatan yang mulia ini ke sebelumnya ana minta maaf. Ini pertama kali ya yang duduk di depan pelunggu senamian. Dan mudah-mudahan apa yang kita akan bahas pada kesempatan yang mulia ini bermanfaat untuk kita semua. Ya. Dan pembahasan kita kita akan membaca kitab Kitabul Ikhlas. Ini kitab, kitabnya nama Kitabul Ikhlas. Namun sangat bermakna. Nike sudah lama tak baca kitab Nike. Tujuan yang apa? Supaya yang berusaha bisa ikhlas. Kenapa? Karena ikhlas ini berat. Sebagaimana kata Sufyan Al-Tawri, syai'an min niyati. Tidak ada sesuatu yang paling berat aku obati. Dari apa? Dari niat. Niat ini bisa berubah-ubah. Dan juga mengatakan apa? Karena niat itu berubah-ubah. Kadang sekarang orang bisa ikhlas, nanti belum tentu bisa ikhlas. Orang bisa ikhlas sebelum dia beramal, namun ketika beramal belum tentu ada jaminan untuk bisa ikhlas. Kalaupun bisa ikhlas sebelum beramal, bisa ikhlas setelah ketika beramal. Apakah ada jaminan setelah beramal dia bisa ikhlas? Maka dari sini kita dituntut untuk ikhlas dalam tiga kondisi. Sebelum beramal, ketika beramal, dan setelah beramal, jaga. Kita ambil contoh. Sodakah. Kita bersodakah. Di awal sebelum kita bersodakah, kita berusaha ikhlas. Ketika kita ingin memberi, kita berusaha ikhlas kemudian ketika memberi juga kita berusaha ikhlas namun apakah setelah kita memberi apalagi dengan jumlah yang sangat besar apakah ada jaminan kita bisa ikhlas atau tidak makanya apa dengan jelas Allah Azza wa Jalla mengingatkan kepada kita dalam surah Al-Baqarah -Al ayat 246 perlu bisa buka mushaf. Allah Azza wa Jalla berfirman Ya ayahal الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والادا. Wahai orang beriman, Wahai orang yang bertawhid, Wahai orang yang memiliki akidah yang benar. Jangan batalkan sadaqah kalian, jangan batalkan pahalas infak kalian dengan apa? Men dengan suka menceritakan, dengan menyebut-nyebut wal ada dan juga dengan menyakiti orang yang kita beri. Itu kata Allah Azza wa Jalla, "Kalladzi yunfiqu ma nas." Sama seperti orang yang apa? Berinfak ingin dilihat oleh orang lain. Kita bercerita sama artinya kita ingin dipuji. Dan berat ikhlas apalagi kita berinfak dengan jumlah yang sangat besar memberi dengan jumlah yang sangat besar tentu apa sangat mudah untuk kita cerita sangat mudah untuk memberitahukan orang lain sangat mudah bahkan kita apa berat untuk tidak cerita naudzubillah minzalik makanya sungguh besar apa yang dijanjikan oleh nabi sallallahu alaihi wasallam bagi orang-orang yang berusaha apa mengikhlaskan hatinya di dalam berinfak Allah berikan jaminan apa Allah berikan jaminan mendapatkan naungan nanti pada hari kiamat Rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa hatta la ta'lamu shimaluhu ma tunfiqu Seorang yang berinfak Menggunakan tangan kanannya sehingga tangan kirinya tidak tahu apa yang diberikan oleh tangan kanannya. Allah berat. Itulah ikhlas. Ucapan Rasulullah SAW. Kita sangat membutuhkan ikhlas ini. Kita sangat membutuhkan namanya apa? Memurnikan ibadah hanya untuk Allah Subhanahu Wa Taala. Apalah artinya kita banyak melakukan ketaatan Kalau kita tidak ikhlas Tidak ada nilainya di sisi Allah Allah tidak akan menilai karena banyaknya ibadah yang kita lakukan Allah tidak akan menilai ibadah yang begitu besar Tapi yang dinilai adalah apa? Kualitas ibadah yang kita lakukan Apakah kita lakukan benar-benar karena Allah atau Tidak Ketika kita hadir ke majlis ilmu, apakah kita hadir karena Allah atau tidak? Dan perlu kita tanyakan. Makanya di, sisi, di awal kitab, ya, Al Mu'allif Rahimahul Allah Taala menyebutkan, "Kabla antak tua khutwatan wahidatan akhir Muslim, sebelum engkau melangkah satu langkah, nah, sebelum melangkah satu langkah, berarti sebelum keluar dari rumah." Alaika an ta'rifa sabil ila allati fiha najatuk. Hendaklah pelungguh mengetahui. Hendaklah kita faham jalan menuju keselamatan. Harus kita pikirkan apa jalan menuju keselamatan yang harus kita tempuh sehingga apa? Apa yang akan kita lakukan itu bernilai di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jangan hanya dianggap oleh orang banyak, oh masya Allah antum luar biasa. Jangan orang menganggap, oh masya Allah antum ini top. Ingat nilai atau penilaian orang itu bukan ukuran kebaikan seseorang. Penilaian orang bukan ukuran baiknya seorang. Ya secara zahir. Tetapi apa? itu menjadikan apa suatu yang sia-sia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Maka oleh karena itu apa nasihat beliau di sini? Fala tat'ab nafsaka bikatsatil a'mal. Maka jangan sibukkan, jangan beratkan, jangan capekkan dirimu dengan banyaknya amal-amal kebaikan. Jangan hanya lelahnya saja tapi tidak mendapatkan apa? upah. Ya. Dendek lelah doang, lagu ada ya upah. Dendek ada upah tuh. Sebagaimana beliau mengungkapkan farubba muktsirin min al-a'mal la yufiduhu illa taab Berapa banyak orang yang melakukan banyak kebaikan namun tidak memiliki faedah sedikit pun dari amalnya. Luwi dengan gawe bagus banyak amal soleh yang ia lakukan namun nenten arak nilainya sekedik pun di sisi Allah melainkan hanya lelah saja capek maka benar kaedah orang sasak mengatakan Nabi kaedah dengan sasak galang bedah di atas beruga palang lelah di nara upa capek beramal namun tidak ada upahnya okay. jadi capek beramal Udah 60 tahun umurnya beramal Namun tidak ada sedikit pun amalnya itu bernilai di sisi Allah Subhanahu SWT ta. Lalah tak beramal lagu nenten arak mau te. Maka oleh karena ini ke Hendalah pelunggut yang perhatikan Jangan hanya capek di dunia Dan jangan juga mendapatkan adab nanti di akhir akhirat Capek kita beramal tapi tidak ada upah yang kita dapatkan di akhirat. Justru sebaliknya, itu akan menjadi adab. Wal iazubillah. Fal ta'lam maka ketahuilah. Qabla kulli, kulli syai'in sebelum melakukan segala sesuatu, madza yashtaritu lil a'mali hatta tuqbal? Apa syarat amal itu diterima oleh Allah sehingga apa syarat amal yang kita akan lakukan sehingga diterima oleh Allah Subhanahu wa taala? Dan ini sering sekali didengarkan ini. Syarat diterima amal sudah sering sekali kita dengar. Nggih. Okay. Tidak asing lagi. Syarat diterima amal kita itu tidak asing di telinga pelunggu tiang. Dan ini sudah berkali-kali kita dengar. Berkali-kali kita apa? Hadiri bahkan Namun sekarang praktiknya apakah sudah kita wujudkan atau belum? Apakah sampun pelungguh yang praktikan atau ndi? Ya. Apakah sudah sempurna apa tidak? La budda min amrayni hamaini azimain. Wajib dua perkara yang sangat agung nika selalu ada dalam setiap amalan yang kita lakukan. Selalu ada. Ya. Nabi ini ke awaluha yang pertama. Ayyaku nasahibuhu qad qasada bihi Allah azza wa jal. Yang pertama adalah hendaklah orang yang melakukan amalan tersebut maksud atau tujuannya hanya wajah Allah. Nen narak tujuan lain kecuali hanya wajah Allah. Ikhlas. Dan nikah tentu apa? Membutuhkan perjuangan untuk bisa ikhlas. Gitu. Apalagi zaman now ni ke, zaman makin Zaman makin ni ke banyak sekali sebab-sebab yang menjadikan kita berat untuk ikhlas. Maka oleh karena itu jamaah kaum muslimin dalam hati Allah Subhanahu Wa Taala hendaklah setiap amalan yang kita lakukan hendak apa tujuannya hanya untuk Allah. Ikhlaskan niat antum, ikhlaskan niat kita hanya untuk Allah. Sekecil apapun kebaikan yang kita lakukan kalau kita ikhlas itu akan bernilai besar di sisi Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana kata Abdullah Ibnu Mubarak. Rub'a 'amalin saghirin tukabbiru au tu'azzimuhu an -niyah. Berapa banyak amalan yang kelihatannya remeh, kecil di mata manusia. Remeh menurut orang namun itu bisa bernilai besar di sisi Allah Subhanahu wa taala disebabkan karena niat. Kediruan menurut dengan lagu itu bisa bernilai besar. Kecil menurut orang tapi ini bisa bernilai besar di sisi Allah. Kenapa? Karena keikhlasan pulungguh tiang. Dan sebaliknya, warubba amalin kabirin tusaghiruhu an-niyah. Berapa banyak amalan yang kelihatannya banyak besar Menurut pandangan orang Menurut penyelewaan dengan Penglihatan orang Masya Allah Berinfak sampai 10 juta Masya Allah besar menurut pandangan orang Oke okay. Bahkan satu masjid siap dia yang menanggung Dia yang menyumbang semuanya Besar menurut pandangan orang namun itu bisa bernilai kecil kata beliau tusaghiruhu anniyah bisa bernilai kecil di sisi Allah disebabkan karena niat kita maka subhanallah nggih okay. benar apa yang beliau ungkapkan boleh jadi niat kameramen yang hanya tugasnya untuk menyuting itu jauh lebih besar nilai pahalanya di sisi Allah daripada apa saya yang menyampaikan boleh jadi kenapa karena beliau ikhlas kalau dia enggak bernilai karena tidak ikhlas maka jangan pandang orang pada zahirnya dan juga jangan remehkan orang pada zahirnya boleh jadi orang yang kita anggap mulia belum tentu mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala Namun jangan kita remehkan juga. Artinya apa? Ini menunjukkan bahwasanya keikhlasan seorang itu hanya dinilai dinilai, dinilai oleh siapa? Oleh Allah Subhanahu wa taala. Pelungguh yang ikhlas yang menilainya Allah. Makanya yang jadi tolak ukur, yang jadi ibrah adalah bagaimana hati kita Dan Allah selalu memperhatikan hati kita. Okay. Nggih. Ini yang pertama, hendaklah kita apa? Ikhlaskan niat hanya untuk Allah Subhanahu wa Ya. Yeah. Yang kedua, ayakunna muwafiqan lima syara'ahu Allah fi kitabih. Hendaklah apa sesuai dengan apa yang disyariatkan oleh Allah di dalam kitabnya. Aubayyanahu rasuluhu fi sunnatihi atau sesuai dengan apa yang dijelaskan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam sunnahnya harus sesuai ibadah yang kita lakukan sesuai dengan cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan nikah tidak bisa lepas dari keduanya fa idza khalla wahidun min hadain syartain apabila ada salah satu dari keduanya cacat tidak ada lam yakunil amalu salihan wala maqbulan maka amalan yang kita lakukan itu belum dikatakan amal saleh dan juga belum diterima oleh Allah Subhanahu wa taala salah satunya enggak ada pelunggut yang ikhlas tapi cara pelunggut yang tidak sesuai dengan sunnah tidak sesuai kaca cara rasul tidak sesuai dengan apa yang dijelaskan oleh Allah dan rasulnya Maka amalan nikah belum dikatakan amal so soleh dan juga tidak akan tidak, tidak diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan dalilnya sangat banyak. Okay. Dalilnya sangat banyak. Di antaranya adalah firman Allah Subhanahu Wa Taala dalam surat Al Kahfi di akhir surat Al Kahfi ayat 110. Ya, yeah. Allah Subhanahu wa taala berfirman "Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihah" <-tuh> Barang siapa yang berharap bertemu dengan Allah meninggal dunia. Tentu pelonggotian akan bisa bertemu dengan Allah kalau belum meninggal. Maka hendalah falyamal 'amalan salihah hendalah melakukan amal amal saleh wala yusyrik bi ibadati rabbih ahada dan jangan menyekutukan Allah dalam ibadah dengan suatu nabi pun. Pertama apa? Muwafiqan lis syara, sesuai dengan syariat. Kemudian Allah memerintahkan apa? Ayu khlisa bi sahibahu lillah. Hendaklah seorang itu mengikhlaskan niatnya hanya untuk Allah. Dan jangan remehkan Kenapa? Ibadah yang kita lakukan Walaupun itu kecil Kalau dia, kalau kita ikhlas Maka itu akan diterima oleh Allah Dan juga sesuai dengan apa yang contohkan oleh Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam Al-Hafidh Ibu Kathir Di dalam tafsirnya beliau mengatakan apa? Wahadani ruknal amal al mutakabbal. Keduanya, kedua ini atau kedua-duanya merupakan rukun amal itu diterima. Dua rukun amal pulungguh tiang itu diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. La ayakun khalisan lillah. Harus pulungguh tiang ikhlas Allah, harus wajib bahkan. Kemudian sawaban ala syariat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan benar caranya sesuai dengan syariat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mun sempurna dua nikah insyaallah. Berharaplah ibadah yang perlu kita nikah yang pelungguh teh lakukan diterima oleh Allah. lagu lamun salah sekek nikah dan tenara Kosong. Makan yang narak ibadah kelungut ya. neman teparan bagus, mud ndek neman sempurna dua-duanya. Ngeh. Maka oleh karena nikah, Pelunggut yang diperintahkan untuk selalu ikhlas. Al-amru bil ikhlas, wa tahdiru minar wa syirk. Lunggut yang kita semua <coughs> Diperintahkan untuk selalu ikhlas Dan Kita dilarang Di dalam beribadah itu Dengan mengharapkan pujian Dan peringatan keras Dari riak dan syirik Tapi lagi kalau masih ada syirik besar Waliyadubillah Dan Okay. Masih ada syirik besar. Waliyatubillah. Namun insya Allah kalau pelunggu senamian, pelunggu yang mungkin kalau syirik besar sudah bisa kita menghindar. Insya Allah. Okay. Udah bisa kita hindari. Tetapi syirik yang ringan yaitu syirkun khafi. Syirik yang tersembunyi yaitu riya, ini bisa menjangkiti semua orang. Bahkan ustaz pun bisa kena oleh riak ni ke. Ya. Apalagi kelas kita. Ya, apalagi kelas kita yang kelas biasa. Kelas pelungguh tiang yang biasa, Maka itu sebabnya apa? Lihat. Nabi Ibrahim AS selalu beliau berdoa. Wajanubani wabani an-na'budal asna syirik. Dan juga Nabi SAW selalu berlindung. Dari apa? Syirik. Allahumma inni a'udhu an usyrika bika. Wa ana a'lamu wa astaghfiruka minadh-dhunubi Alladhi la a'lamu Nikah ke Nabi Nabi SAW selalu berlindung kepada Allah dari kesyirikan nikah. ke Kalau saja kelas Nabi SAW Selalu meminta perlindungan kepada Allah Bahkan selalu minta ampun kepada Allah Terus bagaimana dengan kita Pelungguh tiang merasa selamat Ya, maka oleh karena nikah sila. Terus baca doa nikah. Allahumma inni a'udhu bika an usyrika bika wa ana a'lamu wa astaghfiruka minadz-dzunubi la a'lam ya la atau wa astaghfiruka lima la a'lam. Nikah terus baca setiap perlu berdoa. Sujud berdoa baca doa nikah. Ulunggu sebelum salam berdoa baca doa ni ke. Waktu doa waktu waktu mustajab pelunggu berdoa baca doa ni ke. Agar apa? Agar pelunggu tiang bisa dijaga oleh Allah dari sifat dari apa yang penyakit syirik baik itu syirik besar atau syirik kecil. Allah ma ini auzubika ya Allah aku berlindung kepadamu an ushrika bika dari menyekutukanmu dengan suatu A'alamu yang aku kata ketahui. Ini kan syirik besar. Kita berlindung kepada Allah agar jangan sampai kena agar kita tidak terulang kembali untuk melakukan syirik besar. Nggih. Dan wa astaghfiruka okay. lima la a'lam dan aku minta ampun kepadamu ya Allah agar aku tidak kena agar aku tidak apa dari menyekutukanmu dari apa dari sesuatu yang aku tidak ketahui yaitu syirik nabi ini kan syirkun khafi syirik kecil riya kita minta ampun kepada Allah kadang kita bisa bersih dari tauhid ar-rububiyah kita tidak tidak jatuh dalam syirik rububiyah tapi kadang kita bisa jatuh dalam apa uluhiyah kita tidak jatuh dalam syirik uluhiyah Artinya apa? Dalam ibadah kita selalu memperuntukkan hanya untuk Allah. Tidak pernah kita berikan kepada selain Allah. Namun kadang bisa jatuh dalam tauhid rububiyah. Dalam tauhid rububiyah. Yang itu merupakan perbuatan Allah. Nabi contohnya memberikan riz. rizki rezeki. Kadang kita bisa kena dalam syirik di situ. Syirik dalam rububiyah. Selamat dari uluhiyah Tapi belum tentu kita bisa selamat dari rububiyah Contoh berkaitan dengan masalah rizki Rizki Yang itu merupakan perbuatan siapa? Allah Allah yang memberikan kita rizki Ya Kadang kita bisa jatuh dalam Apa namanya? Syirik dalam, di dalamnya Maka oleh itu harus hati-hati Ya harus kita hati-hati maka itu sebabnya nabi selalu berlindung kepada Allah dari syirik nikah baik itu berkaitan dengan rububiyah atau berkaitan dengan apa ulu uluhiyah baik berkaitan dengan perbuatan Allah atau per perbuatan dengan perbuatan kita sendiri kemudian sama kaum muslimin rahimatullah jadi apa? Kita diperintahkan oleh Allah Azza wa Jal untuk selalu ikhlas dalam beribadah. Kemudian apa? Allah mengingatkan kepada kita agar kita jangan jatuh dari apa? riya dan syirik. Wala buda minal ikhlas lillahi fil niyyah. Wajib kita ikhlas dalam niat. Sebagaimana Allah Azza wa Jalla sebutkan dalam surah Al-Bayyinah. -Al wa ma umiru illa liya'budullah mukhlisina lahuddin di dalam mereka diperintahkan melainkan hanya beribadah kepada Allah semata ikhlas karena Allah dan tenara tujuan dalam ibadahnya kecuali hanya untuk Allah memberi tidak ada tujuan memberi kecuali hanya untuk Allah bersodakah dan tenara tujuan kecuali hanya mencari ridha Allah sehingga insyaAllah ini Tidak akan berat apapun, bahkan dunia yang pelunggu, yang miliki pelunggu, infakkan di jalan Allah karena Allah tidak akan berat. Kalau kita ikhlas, tidak akan berat. Yang menjadikan berat memberi itu, kenapa keikhlasan itu masih apa namanya, masih kurang. Yang menjadikan kita berat untuk memberi, apa sebabnya? Karena tauhid kita berkaitan dengan rububiyah masih lemah. Coba pelunggu buktikan sila. Arak kepe yang makin ilik kantong pelunggu tiang. Warna sepuluh ribu, warna merah, warna biru, warna hijau, warna apa Warna ampuk. Nah, warna uang ni ke? Kemudian ada kotak amal umpama atau biasa ya untuk apa namanya amal kas masjid umpama kira-kira dari warna uang yang sekian jumlahnya nih ke yang paling mudah keluar warna napi warna merah aduh yu paling jelapan bat ini keimanan kita kepada rububiyah Allah kurang Belum yakin Allah yang memberikan rezeki. Padahal Allah Azza wa Jalla dengan jelas mengatakan apa? Apa firman Allah Subhanahu wa taala? Ya. Wa yut'imuna 'ala hubbihi. Orang-orang yang ikhlas itu mereka memberikan makan kepada apa? Kepada orang-orang miskin. Wa yut'imuna 'ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira mereka memberikan makan orang ikhlas memberikan orang miskin memberikan anak yatim memberikan orang yang tertawan dengan apa? dengan harta yang paling mereka cintai harta si paling demenangnya ia sadik dengan itu yang diberikan kepada orang Napi lagi lamun dengan miskin dengan diri ngelaku elik pelunggu tiang pasti pelunggu tiang akan mengeluarkan yang paling pelunggu tidak sukai cukup dua yu dua yu ni nak nilaiin be bernilaian dua yu kaje sekat sekat ni tentu pelunggu akan lebih cinta yang harga lebih apa nilainya lebih besar makanan pelunggu tiang kalau memberi makanan makanan yang paling pelunggu cintai coba pelunggu berikan kepada orang orang yang enggak pernah makan apa misalnya kebab namanya nggih mungkin ini ke makanan yang masya Allah atau mungkin yang manggang ayam yang usahanya jual nasi manggang ayam ayam yang paling bagus yang paling top itu diberikan kepada orang miskin sila Berhenti, apakah ringan atau berat masih terpikir kami tenjual nih <sumul> paling yang mudah nih akan kita berikan apa ya mana-mana otak min <tuh> jadi berat orang ikhlas sih ya. makanya orang ikhlas itu ringan bagaimanapun dalam kondisi Nabi pun ringan Dan itu membutuhkan apa? Waktu untuk belajar. Makanya kalau kuat akidah pelungguh tiang kepada rububiyah Allah Subhanahu wa taala dan juga apa? <coughs> uluhiyah maka akan mudah untuk ikhlas. Maka menjadikan pelungguh tiang apa? sulit untuk ikhlas itu karena rububiyah kita kepada Allah itu masih kurang. Bagaimana kita akan mewujudkan apa? Uluhiyah dengan sempurna? Penghambaan kita kepada Allah itu akan sempurna manakala apa? Semua tauhid-tauhid yang Allah apa namanya? para ulama sebutkan itu sempurna. Tauhid rububiyah sempurna, tauhid uluhiyah akan sempurna insyaallah. Kenapa? Karena tauhid rububiyah dengan uluhiyah ini ke apa namanya? tidak bisa lepas. Tidak bisa lepas. Taib Kemudian yang wafat mustalim rahmati Allah. Wa ta'ala Allah juga berfirman, "Qul in tuqfu ma fi sudurikum au tubduhu ya'lamu Allah." Katakan Muhammad, jika kalian menyembunyikan apa yang ada di dalam dada-dada kalian atau kalian tampakkan dia, ya'lamu ya Allah, pasti Allah akan tahu. Ada di sini dalil. Bahwasanya Allah mengingatkan kepada kita dari riya hati yang ada dalam pelunggu tiang nikah. itu yang dari, dari barometer ibadah kita itu bernilai. Maka itu sebabnya dalam hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sebutkan, ya, Inna Allah la yang durilah suarikum, walailah amalikum wa amwalikum, walaki yang qulubikum. kulubikum. Aku Al Qala -Qa Sallallahu Alaihi Wasallam. Oleh karena ini kengi, hati yang ria itu akan dilihat oleh Allah Subhanahu wa taala. Bahkan itu bisa menghapus amal kita wal -idubillah. Amal yang diiringi atau dibarengi oleh ria itu pahalanya tidak ada kosong. Salat yang ada di dalamnya ria tidak ada pahala salat kita. Puasa yang ada ria tidak ada nilai puasa kita Haji yang ada ria tidak ada nilai haji kita Umrah yang ada rianya tidak ada nilai umrah kita Kosong Sodakoh yang ada ria tidak ada nilainya di sisi Allah subhanahu wa ta'ala Kosong Lelah doang mot, Sugul biaya puluhan juta Lalu umrah lagu Nabi niat Ria ada teparan masya Allah kuat lo umroh naudzubillah min dalik pacun umrah, umroh misalnya naudzubillah min dalik kosong nilainya di sisi Allah Subhanahu Wa Taala makanya kalau bisa nih pelunggu pelunggu yang memiliki kelebihan harta yang bisa umroh berkali-kali lihat ada tetangga yang belum pernah umroh sama sekali umrohkan pelunggu yang bisa diam-diam Walaupun tidak pelunggu umrah tapi pelunggu dapatkan pahala umrah dari orang yang pelunggu yang berikan. Jangan anggap pelunggu akan mendapatkan pahala karena pelunggu sendiri yang bisa melakukan, bukan itu saja. Dengan pelunggu membantu orang pun itu bisa mendatangkan apa? Pahala buat pelunggu senamian. Namun kadang kita jarang berpikir, ah pokok tepacul itu baik, ah kan. Tetangga yang belum pernah umrah sama sekali kita tidak pernah melirik Padahal kita mampu ukurannya Bahkan berkali-kali kita pergi umroh Namun belum pernah tersentuh dalam hati Untuk memberikan hadiah untuk tetangga Ayo antum pergi umroh Jangan cerita sama siapa-siapa Kalau saya yang memberi Bisa Dan itu mungkin lebih besar pahalanya di sisi Allah Dibandingkan dengan pelungguh yang berkali-kali pergi umroh Iya boleh jadi boleh jadi. Kenapa? Karena keikhlasan larinya. Boleh jadi itu lebih ikhlas pelunggu daripada pelunggu sering ukurannya seperti itu. Maka oleh karena jamaah muslimin yang dirahmati Allah, Ini pentingnya untuk kita terus bagaimana menjaga hati, menjaga keikhlasan dalam amal soleh kita. Alhamdulillah kita beramal dan sunnah. Alhamdulillah. Alhamdulillah kita sudah mengamal sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Alhamdulillah. Dan alhamdulillah kita bisa menjaga sunnah Nabi. Alhamdulillah. Yang kita perlu berdoa. Tetapi yang penting sekarang bagaimana kita menjaga sunnah Nabi dengan terus ikhlas melaksanakannya. Ya. Apalagi ya mengamalkan sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka oleh kita Muhammad Sumi lihat Allah mengingatkan kepada kita dari dia sebagaimana Allah Azza wajalla sebut dalam Quran dalam surah Az Zumar. Lain ashruk talayah baton naamaluk jika engkau syirik sungguh amalmu terhapus. Ria di dalam beramal itu akan menghapus amal kita. Mengharapkan pujian. Maka lihat ketika Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bertalbiyah untuk haji, Nabi belum baca Allahumma hajatan la ria'a fiha wala sum'atan ya Allah haji yang tidak dibarangi oleh ria di dalamnya dan tidak juga tidak ada sum'ah ini ketalbiah yang pelunggu yang baca ketika mau haji bagi pelunggu yang berangkat dari tanah air ke ke Madinah makin dibaca di Bir Ali nggih okay. Kalau pelungguh langsung ke Jeddah berarti pelungguh di Jalam ya, Lam. Ingat itu yang mau ke tempat sampunan di Jeddah itu bukan tempat tempat tapi bukan tempat kita masang niat. Taib. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam selalu membaca Allahumma hajjatan. Ya Allah, haji yang tidak ada riak sedikit pun di dalamnya, wala sum'ah dan tidak ada sum'ah. Okay. Maka Alhamdulillah pelunggu tiang sudah diberikan taufik Untuk Bisa menyempurnakan agama Bersyukurlah kepada Allah Dan jaga terus hati ni ya. ke Jaga terus hati kita kan Amal yang kita lakukan ni ke Tetap bernilai di sisi Allah subhanahu wa ta'ala Pelunggu tiang yang sudah umrah Jaga terus Niat awal umrah pelunggu tiang Agar terus bernilai Sampai pelunggu tiang meninggal dunia Kenapa harus dijaga? Nabi lagu bercerita kuat atau bercerita tutur bercerita wali Nggih. Tu tot tokol bercerita aku udah pergi umrah. Oh aku nah, ini kan bahaya. Itu menceritakan kebaikan. Kita harus hati-hati itu bisa menghapus kebaikan yang kita lakukan. Dan juga Nabi SAW alaihi wasallam udah ada nggih. Ada nika. <tuh> sebenarnya masih banyak nih ke. Nggih, masih luwih gati, tapi insyaallah eh mudah-mudahan Allah Azza wa Jalla bisa mempertemukan kita kembali untuk melanjutkannya. Dan cukuplah nggih. Jadi ini dalil yang disebut kalau Nabi sallallahu Allah Azza wa Jalla sebutkan tentang bagaimana bahayanya riya. Riya ini bisa menghapus amal yang disertai olehnya. Nggih. Ingat, walaupun hanya mengangkat mengangkat sampah umpama, Kalau niat kita karena ingin dipuji oleh mudir umpama itu juga ria, hati-hati. Jangan remehkan kebaikan sekecil apapun. Tetap kita berusaha jaga keikhlasan. Nggih. tetap jaga keikhlasan. Ikhlas. Ikhlas. Karena itu yang akan bernilai di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu Ta'ala alam yang tunas maaf lebihnya. Semoga bermanfaat. Wassalamualaikum Muhammad. rabbil alamin Perlu ada pertanyaan ya? atau enggak perlu nggih? Okay? Ya, Dan. Silakan. Nggih. Okay.